Yare banga hang saura de. Wakal pikpa moiga manaraga sum saw lera de kamai tawdorige. Kana ba kana daba. Makhoi mi yang musimande. Nang na khamamdradi makhoi do. Ai kanano haiba chap chana khangalam gadamni. Yare ba tokpiro. Kana de adu sarokpudi paung nuai ba matam bige. Tamang kudu tangde. Khoido nu khoido sagat baga. No de loi tana kadinga siko. Is taningra to ugai no. Phare. Mapa oidore haige tawbane. Taningra to. Taningde kadai pa. Hai. Kari buji kita. Leima. Kai buji kita. Bien ba. Matang sida nang yam sing do. Na han ba ya ti ko. Hoi ndom ja. 세세 싹싹 하르세 야담니나 이만하네 nga thongbani atawbusu yawbani ko adu ibema nang matam kharadi imagi da laisidana ibamje yam jeksengadaba matang ibamsidane nangna yumdu da laibda kaisu afaba oigani thajadi matam khara namagi da leirodana nangna yumdugi honariba mayamdo adai chu honaledi na sadu shu ani Kaisu tawroi ndom ja. hey kam tawroi hainu nangna ne phatarung da thokibada mangje doise moi nati ekhoini Ima, ai kaisu awa thabak tawde haraga tamona su kaisu tawge yadi. hey nangna ne phana hairasu imadi sungtha thajadi ibunga ibemase matam kharadi imagi da thamage matangse yam luba matangni machi oiba jinjak pijadana othanidana kupna sinagadaba matamni pumnamakse noi nama na janadi oiraro Ma. Iman haiba singche. Yamna di fa wani. Ado leima gidi ai gai magana amata wadandana fazana honari. Adu nei ma hoida amu yesanindreda. Adu shu matakta wafam sidi yumgi magatana dana. Aine hekta ya thokpa sunga moi ima. kaino nati kaino ba yaba yadaba bo sidabu noi namaga tananinga kai lairige aisu mamani kaino isagi apabata khanbagi aigi su chak chana rai lei ibunga isana aigi dalairasu namana sagi thagidi aina soidani yeholakani Ima, kaino imana haidubo. Ngasi phawba aingondi yum pahan basu natte. Aduga imana khangdana panghang na ngangi sibu kaigino. hey nang tumile ai loi khangba jani mama masagi tatne Leima, ai mapa nangai ramag. aseng bahairam ni ne sauningom gani ne hey bema kanade matam kharan ne imagi daler sila As ima, nang siba tamo. tawsinguni hai bema tipin je bu koni hey ngai koni hai nai ko bien ma Khoi na mana ba na khoi da yeng ba meeting chi kaino. Nang na ba da chachena puri se. Sumai nei kai ba pina bro. Ai se dangi kana no. Ha? Ai se dangi kana no ba. As tamo, ahana pangang hangjabane. Aduda thoine hena tabi draloi re Kari no. Pangang bai di kari no. Ai gite hal na man leita bro. Ngai cha bu kai rak no. Khoi na ba pa mi se. Da khoi na ma da ba da gi khoi da kari di chi ye. Yari topiro ba tamo. Wahai ko dengi wahan thoklana loina hanaragadi kamai nusi sanana laimina doino. Aigi fibam sida pakhatana tawjari oiramni ba. Ima babongsu tam na sawadi phare idana. Bam de. Khoi mi nu chi. Ai du pi gi maran da chopa. Du pi ngang thak pangam da nu ba te. Chau se. Ngasi ai nu si da gi. Ai gi cha da. Na pam gi sing mari ka ma buk da da ba. Nu to. Nang ai gi mari ta ni kha. kari nang ngangi to kanadra ha nang ngangi to kanadra hai ba nang na kari oidana ba khoi na nang maya oining doi no hey nang na nama na panung shi ba dumai ne ne imau shi su ne mama ma panung shi dim ne nang khamdra aduga mama ma pa hun do meraga imau na yuma si da la ibse nang nung shi ba gi la ine ha bise nang kak kau da ba phai ngasi oire aduga ne amuka ne imau da ngangadi ne nang ai ga simi na gadam ni khau bema kai ta khanu no ima le sidi